Minasan konnichiwa. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Yias Lauj. Peb txhua leej txhua tus yeej paub txog tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis, tab sis peb 90 feem pua tsis paub txog tias ua peb muab peb txoj sia siv puas muaj nuj nqis. Qee leej tseem muab yus txoj sia coj mus tso pov tseg, qee leej tseem muab yus txoj sia coj mus siv rau yam tsis muaj nuj nqis. Qhov no nws vim yog tias peb tsis paub txog hais tias peb tab tom siv peb txoj sia puas muaj nuj nqis, los yog tias peb tsis paub txog hais tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis li cas. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv qhov lus hnub no yuav ua rau peb sawv daws paub txog kev siv peb txoj sia kom nws muaj nuj nqis, thiab yuav ua rau koj tuaj lub zog tsim kho koj tus kheej nyob rau tag kis. Ua koj ne, koj ho xav hais tias yus txoj sia yog dab tsi? Ua ntej kuv mus tham txog tias peb tib neeg txoj sia nws yog dab tsi no, kuv yuav thov tham txog hais tias ib txoj sia me me xws li tias txoj sia ntawm ib tug kab no nws ho yog dab tsi tiag. Kuv thov piv txwv li tias ib tug kab nqos vias no nws muaj lub sij hawm los quaj yog 7 hnub. 7 hnub no yog tsis quaj tiag ces yuav quaj tsis tau lawm, tsis quaj tiag ces dhau 7 hnub ces yuav tsis tau quaj lawm. 7 hnub no txhais tau tias nws yog lub sij hawm muaj rau tus kab nqos vias coj los nyob quaj, los yog tias nws yog txoj sia ntawm tus kab nqos vias no. Peb tib neeg no ib yam nkaus, peb txoj sia nws tsuas yog lub sij hawm rau peb muaj coj los nyob xwb. Thaum peb yug poob nthav hauv peb niam lub plab los peb ib leeg yeej muaj ib lub sij hawm rau peb muab coj los nyob uas peb pauv tsis tau thiab hloov tsis tau. Tsuas yog peb ntsia tsis pom, yog tias peb ntsia pom ntshe peb sawv daws ib leeg yuav ev ib lub sij hawm. Tej tug ntau ntau ces ntshe yuav zoo siab, tej tug tsawg tsawg ces ntshe yuav tu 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 siab los kuj yeej muaj. Thaum peb twb paub tau hais tias peb txoj sia no nws tsuas yog lub sij hawm rau peb muaj coj los nyob xwb thiaj li hais tau tias lub sij hawm nws muaj nqis rau peb tshaj plaws, thiab lub sij hawm nws yog nyiaj yog kub rau peb. Kuv piv txwv li tias yog koj txoj sia nws yog ib yam uas koj muab faib muag tau no koj yuav muag ib xyoos no tus nqi li cas? Kuv kuj xav paub txog qhov no hais tias ua peb txhua leej txhua tus xav li cas kuv thiaj li tau nug coob leej ntau tus. Qee tus kuj hais tias kuv txoj sia mas kuv yuav muag ib xyoos no yog 100 lab kiag, vim rau qhov hais tias ib xyoos no tej zaum kuv tsuas khwv lawm 100 lab xwb. Ho qee tus hais tias kuv txoj sia mas kuv yuav muag ib twb kiag no los kuj muaj. Ho qee tus kuj hais tias kuv txoj sia mas kuv yuav tsis kam muag li vim rau qhov tias muaj nqis tshaj nyiaj thiab kub lawm los kuj yeej muaj. Ho qee tus hais tias kuv txoj sia mas kuv yuav muag ib xees dollar kiag vim nws muaj nqis heev. Ho qee tus kuj hais tias kuv txoj sia mas kuv yuav muag 10 phav dollar kiag nej ib xyoos kom txaus kuv noj 10 xyoo kiag. Qhov no nws ua rau peb paub tau tias peb tib neeg txoj sia nws muaj nuj nqis heev, peb txhua leej xav tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis heev. Yog thaum muab ntaus rau nyiaj lawm peb yuav pom tau tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis. Ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws cov pab teb kuv cov lus nug no. Tab sis mas qhov kuv xav hais nws yog qhov peb paub hais tias peb txoj sia nws muaj nuj nqis tab sis peb tseem tsis tau muab siv kom nws muaj nuj nqis. Tej zaum yog thaum kuv yuav muag, kuv yuav muag tias ib xyoos no yog 100 lab, tab sis thaum kuv muab coj los mus siv tsuas yog tseem siv muaj nqis li thaj tsam 10 lab 20 lab. Qhov no nws yog qhov ua rau peb poob peev uas peb tsis nco qab ras txog tus kheej. Ua ntej kuv yuav mus tham hais tias yog li ntawd yuav ua li cas peb thiaj li yuav siv peb txoj sia nws muaj nuj nqis thiab peb thiaj li yuav tsis poob peev, kuv xav kom koj los mloog tias lub suab no yog suab dab tsi tso. Puas tau paub koj xav tias yog suab dab tsi xwb? Lub suab no nws yog ib lub suab hlawv nyiaj. Yog kuv tias lub suab hlawv nyiaj no ntshe peb sawv daws yuav ceeb tab sis mas kuv ntseeg tau tias peb 99 feem pua yog cov tau hlawv nyiaj dhau los lawm, vim rau qhov tias kuv tus kheej los kuv yeej tau hlawv nyiaj dhau los lawm ib yam nkaus. Kuv piv txwv li tias koj txoj sia no koj xav tias ib xyoos no nws muaj nuj nqis yog 100 lab no, txhais tau tias ib hnub twg koj txoj sia nws muaj nqis yog ob xees 70 phav, ho ib xuab moos twg no nws muaj nqis yog 11 phav. Yog li ntawd yog thaum koj muab koj txoj sia siv coj mus tsis muaj nuj nqis lawm koj cov nyiaj no nws yuav poob mus cuag li yog koj muab hlawv. Kuv thiaj li hais tau tias peb 99 feem pua yog cov tau hlawv nyiaj dhau los lawm. Kuv piv txwv li tias koj siv koj lub sij hawm mus hais lwm tus qhov tsis zoo, mus thuam lwm tus, ib xuab moos no koj twb hlawv mus lawm 11 phav kij. Ho yog tias koj siv koj lub sij hawm no coj mus sib cav sib ceg, sib ntaus sib tua, ib xuab moos koj twb hlawv mus lawm 11 phav kij. Qee thaum tseem siv lub sij hawm no coj mus chim rau tus hlub ib hnub, ib hnub no koj hlawv mus lawm ob xees 70 phav kij. Tshaj qhov ntawd tseem siv lub sij hawm no coj mus ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus txog ib hnub, ib hnub no koj twb hlawv mus lawm ob xees 70 phav kij. Ib nrab tseem muab yus txoj sia coj mus tso pov tseg, mus dai hmab dai hlua, noj yeeb noj tshuaj. Nrab coob tseem ho yog cov 15 16 xyoo. Txhais tau tias yus txoj sia los yog yus lub sij hawm tshuav nyob no tseem tshuav txog xya yim caum xyoo. Xya yim caum xyoo no yog thaum peb muab xav txog cov nyiaj nws ntau npaum li cas, xya phav ham yim phav lab, nws ntau npaum li no peb txoj sia na. Peb txoj sia nws yuav zoo nkaus li cov dej khov nyob pem qaum teb, txhua txhua vib nas this twg nws yuav yaj ib qho me me mus lawm zuj zus, nws yuav tsis tos peb. Yog li ntawd kuv thiaj xav kom peb sawv daws los nkag siab txog tias ua peb txoj sia no nws muaj nuj nqi npaum li cas. Peb yuav tsum tau muab nws siv kom nws muaj nuj nqi, txhob muab peb txoj sia no coj mus tso pov tseg, txhob muab peb txoj sia no coj mus siv rau yam tsis muaj nuj nqi. Peb yuav ua li cas thiaj li yog siv peb txoj sia no kom muaj nuj nqi? Yuav ua li cas thiaj li yog peb siv peb lub sij hawm kom nws muaj nuj nqi? Kuv xav tias yuav tau siv lub sij hawm kom ntau npaum li ntau tau los tsim kho yus tus kheej, ua kom yus txoj kev npau suav nws muaj tseeb. Siv lub sij hawm kom ntau los mus txhawb nqa lwm tus, siv lub sij hawm kom ntau los tsim kho yam tsis tau zoo kom zoo, los tsim yam tsis tau muaj kom muaj, thiab siv lub sij hawm los ua kom yus tsev neeg, ua kom tus neeg yus hlub nws muaj lub ntsej muag luag. Qhov no peb thiaj li yuav tsis poob peev. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhov lus tham txog txoj sia no kuv tsuas muab tham xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv qhov lus no yuav ua rau koj tus kheej xav hais tias tag kis koj yuav siv koj lub sij hawm kom nws muaj nuj nqi thiab koj yuav tsis hlawv nyiaj ntxiv lawm. Yog tias thaum twg koj siv koj lub sij hawm muaj nuj nqi thiab koj mus ua tau ib yam dab tsi zoo lawm, txhob hnov qab tuaj piav qhia rau kuv thiab kuv kuj tos mloog los ntawm koj. Yog tias qhov twg ho tsis tau zoo thiab qhov twg ho tsis txaus los yog tias koj ho muaj kev xav txawv los yeej meem comment tuaj rau kuv kom kuv ho paub txog koj kev xav thiab kuv ho muab coj mus kho rau lwm zaus. Mam li rov qab ntsib nej sawv daws nyob rau lwm zaus, ua tsaug.